Sekarang kita lanjut untuk alveolar nasal. Alveolar artinya gusi atas, nasal bunyi sengal. Sengal maksudnya bunyi itu keluar dari rongga hidung. Contohnya coba ketika ujung lidah itu menyentuh gusi atas, tapi udara keluar dari lubang hidung. Ditekan dulu oleh vocal cord dan udaranya dilepas melalui lubang hidung. Oke. Di awal kata net, ingat K ini silent K, jadi bunyi awal adalah net. No juga ya, bunyi awal itu adalah no ya. Need, none, nurse, name ya, name. Oke. Yang di medial artinya huruf bunyi ada di tengah kata. Dinner, dinner, many, snore, sneeze, snake. Untuk consonant cluster biasanya S dan N bertemu ya. Sen. Snore, sneeze, snake. Nah, bunyi ada di akhir kata. Pen, gown. Ingat, E-nya silent E, artinya bunyi E-nya tidak ada. Jadi yang bunyi akhir adalah gown. Learn, melon, down, coin. Oke, syllabic artinya bunyi itu seperti bunyi ada bunyi nya dan ketemu dengan jadi dia seperti sebuah pengucapan atau syllable. Ribbon, ribbon, ribbon. Jadi seperti ada nya, itu namanya syllabic, bersifat satu pengucapan. Ribbon, open ya, second, organ, southern, listen ya, ini namanya syllabic. Terima kasih, mudah-mudahan sudah paham mengenai alveolar nasal. Saya ulang lagi, alveolar nasal adalah bunyi sengau yang dihasilkan oleh gusi atas yang disentuh oleh ujung lidah. Terima kasih.